Saguaro Smart. Siniset, sky blue, värvitoonistossut, lastalä. Selline knit material. Kootud, väga painduv tald. Igatpidi saab teda siis väänata, rulli keerata, pehme kannaosa. Ja mõnusalt lai varvaste osa. Peal on siis elastikpaelad, mille saab kinnitada krõpsuga siia. Tal on sees eemaldatav sisetald. Ja need on siis hästi mõnusalt kerged. Sobivad nii trenni kui niisama vabaja jalatsiks.